Chaibh County Lú an Cluiche Sóisir an Oirignar bhí háchúlín na spárálaigh fermanach orthu. Ach bhí buaicphointí chuir longfort spelt le Ceannais an mbliana den anáit ghainús le Cluiche. Bhí buaiontrach géintre mar slíige chomá le fill an Cluiche arís den chiadúr ó bhúdar LGFA dó. Cucha ar na bheach an buacha agus bhanach stádas idir bheannach amach don bliain sepóing. Bhí mítheoirir trísláán agus Sarah Dolan a bar an Craobh don Cluiche Sóisir TG Carr. Ilín ceist ord felladóir a hí 8 gotí siomlín an Kenson le Turling san ád chuntar go stig gachtain a fearra don fel fós a stig agus ag a dur an réitóir a fearra go géir agus brú agus kick éiricha sin an brethatá tugann son ag an tús thuúla teacht ag an gaptéin Brona Devlin. Mus a cór amach ar bheice lam fégan tá sé neadathe sa líon tán tús únta gur fad an son agus well viidir ag glór tús má tá sé aimse an son acu agus cim de ríist orchar isteach sa cúl. Ba sin críoch ionach críocht den céad sco an sin ó Brona. Brú an son a glant agus snasta agus éon sem a teacht bouthúáin eile. Sorb líon chuiristeach agus deisiiste an son sa lár. Tubrirí dul ó ghuine go duine agus tá ceann son ag a deire hÉireann seasnán ag trís a melin. Viidir ag lorach tús má sin héin a héin in imimecht ceire nómad. Se sóíirecht an sonnacha agus inis teacht i le bouthúáin eile an Lú agus deirtí chu dul chun ceang éana bhí an son. Beidir bhfuil deis an seosa ag mar borin cúl más a cléthe le Ceannais. I ggéirigh seanú tríd níl mór an takeíocht downtit tá sí fóstadal ar náis go deire agus seansach Aoife Russell an ceanta tá irdach down agus tá crinne aché hastig sé sin uthe scór maithan son ag an Lú agus agúntas oscailte. Captain na fórna agus seachún a ríistí tá siad browsach amaistigs na tosathe Curcuig amach, crut má ortha agus deachtartaí a cosantóir Louis de smachú. Deisian son go má leabhar de honsaí agus sí fósa dul leis an dasó an ceann son ag casa agus ag casa le stig den chúla an son. Tús níos fearr chur le héin sem níl éon ceiste. Beidir an bhfuil an taspáinte sin na feiscin fós ar chlár na scór. Lú ag brise tríd agus oscailtí díreach os cór an cúltá sé sin éasca go maith Ciarán Ólan. Cúpla scór maithim se sa chéile. Tá Antrim chun tosa gón tús antá agus tá siad fós chun ceing a díogar níag tá Lú ag feabhsú an ceann son ag praba ag a deire bút agus snasta i stig an son agus tá deis ag Antrim a dul ó ghuine go duine iling anna chéir leis an ceann son agus ag a deire tá siad sásta tá sé sin seoir a hÉireann seasnán bhí iling Harbh chéir an son ag an lán tosaí agus am leabhar de honsaí ach dhin si an ghnó. Bharrtaigh sí ceann gar úsáid an sin. Go dtíreach é agus Ciarán Ólan an teachtasteach. Tá sé an lán tosaí snig céad flod. Pas na gard a dul ó ghuine go duine casa maithan son ag flod agus well tá sé sin hÉireann seasnán písa sciúnta an son ar éigean gur dhéag sí an orda an chéad deis ag príomhscórálí na fórna. Scór dearnach ó céad flod. Chílín gúil gá chúlín atran sa. Barcan Crocaig agus sin dúrach im a thar leislí tríd an chéad le cléthe tanmh go má an dóthaobh anna chorram deis an son ag Shannon McLaughlin agus braham go bhfuil le beidir cúnómana nús muí níos mó le feiscint an immert chunta Lú. Nis Maria O'Neill ciún go magadtí se be siad ggéirigh a bhealaisteach san immert níos mó smacht má cumad irí a cosantóirí an Luach níos deisiríist ag Maria O'Neill an ceann son ag Turling ag casa agus ag casa leistig den chúla tríocht an son ag O'Neill 8 go dtí seo mbliana chá chúlín maithe aimse cisiú go dtí seo tránóna. Ilín céir go má Ceir go luaisteach agus ag a deire spás Lucy White. Ríistar in an díon son. Glóir taíocht agus tá sé ríist tréis teacht an seosá ag Anya Breen an captéin agus sin scór inspirádach an son ach an curcuig a ribh sin bhí an Lú brasásta a bheith feinach agus an captéin i críoch nó go deire. Se bhí sé sin animmart an sin ón Lú. Gachtain ar an borc an Lú agus Antrim gan sealamh na líróide a chailúnt tá sé ag tarlúnt go minic an seo sa chéad le. Louise Byrne. Beidir go méid deisibháin eile ag an Lú sa le séad faoin bunán. Duna bheits an ád ceart. Sin bhean ceart inis le sealamh sinní céad flod agus tá sé sin hÉireann seasnán ag an lán tosaí an tarna ceannacha siú tránóna.
Fácan ish ag an Lú dul agus fécant an féidir leo buntáiste bhreithsteach tís na seomraí gléasta. An Peile bhog go mar sin an rud a hastín an ish. Í fa Halligan. Ja, Cailte, ag an tarna deisins an beidir aché. Steach sa lár. An bhean ceart le seileadh ríist, Céad Flood, ag garisteach gá cúlín go dtí seo. Céad Flood fósadal Casanchi, an Countson Seoiristeach agus Parishe sin. Misnach ar na barte don Lú. A dolisteach ag an ris an siú cúlín na brab na súl. Aimse ag Céad Flood an bunán séitethe agus cílín sé sin. Go bhfuil ard Céad le Creek an son. Here cuasaí a chormú an satá siad viidir chun tosig go dtí an néú nómad agus fithe si Céad le. An son Céad Flood ag chormú agus chur an Lú chun tosig leis an gig déanach dúrnach in san Céad le. Deis an son ar iste Gífa Kelly. Tas ag brú amach agus beidir bhfuil deisir cúlín an cóil scór an Canson ag Maria O'Neill an tarna cúlín a siúd agus sinníon bhean is dul mátá Antrim chun tar amach a bheith an sonio. Sa darla an seo siad ag tuairt níos mó takeíocht dá chéile agus tá sé sin níos fear. Go dtír é an Lú a teach báháin eile hÉireann Nolan agus Cluiche ar fóíla an Lú cá cean ar stréig Antrim. Tá deis an buntáiste tucha agus sean ag mar burn an Countson ag taistal agus ag taistal hÉireann Trasnán an chéad scór sa tarna le aimse ag an Lú. Fad na páirce taistal ag leis an son ag mar burn. Ar na sé héin si go dtí Céad Flood. Deis a cisiúd ach an Countson is dulm de hiús na brogarí agus nó tá sé cé. Tá sé hÉireann Trasnán ag Céad Flood. Híl me greibh sé casa go deire. Pubnín siad an brise crí ó fife cethir an seo chail siad ar gá faointe agus tá sé sin in an agna inis sa darla agus an tuchar sa taspáintú. Tá go dain agus obair bhathí sé an son ag Nolan an pass tucha lasma agus deis an son ag an anadí sin ní Mia Duffy. Ó sár thionar chu cisiúd. Cúlín úntaach agus ceire cúlín in is atra. Tá sé Harbh tábhaach inis, caithfí an Lú seileadh áil, nílach nóid fáca agus seileadh tá Harbh tábhaach inis seonga goach agus tá sé caiilteach. Ó caiilte agus benúir dúrnach heasta gútha. Rihan Rósin is ag Antrim agus sí sa tóir ar chúl déanach an son. Well, beidir go bhfuil an fóst an cansa seoirtha hÉireann Trasnán an son ag Mellon. Not a 3D ag le héna hochta se le Craobh síos an son agus tá bunán séit an so I barc an Crocaigh tris brise crí na bliana se caite tá gnó déanta ag an Lú an so deoras na súile agus bhfuil bhí go leor lécar ar fud na páirce. Sean Kern Lebronna ag an Uachtarán ar an captain Anya Breen gácúlín úntacha cé. Sí an captain be si dul a pósa an teachtain se chun de hína beag ard cé luair tá méid cinnte go méid an Kern Lótha. They're just resilient, genuinely. They just keep out, like even, you know, penalty and 5 points down, and we finished the strongest team in the first half and we just kicked on from there. Tá irdach down agus tá crinne sa cé. We talked all year about being composed, and I think that showed in the first kind of 5-10 minutes. We settled into the game, and look, thank God we came back. Luach brise tríd agus oscailtí díreach ó scór an cúl. What was the half-time message? You point up. Just keep going, back yourself, go out there, play with that freedom. We knew if we worked together as a team and we could hold on. We have that belief. We believe in each other, we work for each other. Deis a ríist an son ag Céad Flood cúlín amháin go dtí seo tá Burton Acala here. They're just the most resilient team I've ever worked with, and it's all down to them. They're just brilliant. We've talked all year about getting back up to intermediate because we think that's where we should be. So yeah, just delighted so we are. And finally, to the group of women in front of me, I'm always honoured to play alongside you, but especially today. The unity and hard work you all showed today and for the last 12 months and is inspiring, and you're all fantastic role models for the future of leg football. Gora míle maigat an Lú.